relevance, yes. Orientation. Anything else, teachers? How do you understand accuracy and relevance, teacher? Relevance. Yeah, presentation is depend on the context, of course. Clarity, yes. Clarification. Validity. So can you please elaborate on these terms? And how do you understand accuracy and relevance? Yeah, let's yesterday we discussed the reliability already. How do you understand the term accuracy and relevance? Please elaborate. accuracy ကဖြေရတယ်အတိအကျရှိနေတာမျိုးပြောတာလို့ထင်တယ် Yes. များသောအားဖြင့် objective types questions တွေမှာဆိုရင်အဖြေကaccurate ဖြစ်ရမယ်ပေါ့အဲ့လိုမျိုးပြောတာလို့ထင်တယ် relevance ကတော့သူချက်ထားတဲ့ objectives တွေနဲ့ကလေးရှာရတဲ့အဖြေဖြစ်စေဒါမှမဟုတ်သူရှာရတဲ့ response ဖြစ်စေကိုက်ညီမှုရှိနေတာမျိုးပြောတာလို့ထင်ပါတယ် Yes, teacher. But these were very familiar with us, teachers, like clarity, validity, and relevance. What about validity, teacher? Validity. For example, we are going to test the students, their speaking skill. So at the time, we need to consider there are sub skills in speaking. Yes. Pronunciation, so yes. fluency. Yes. Now the vocabulary usage. Now the grammar သုံးတာမျိုးနောက်ပြီးတော့သူသုံးထားတဲ့ရှင်းတော့comprehensive ဖြစ်တာအဲ့ဒါမျိုးတို့ရှင်းပါတယ် Yes, teacher. So yes, teacher. It's for example, in speaking test, there are many sub-skill teacher can test in the assessment.
as a assessment criteria. So if we are going to test the students, the speaking skills, as we can test their fluency and also their uses of language. Is they do they use the language appropriately or accurately, and also how is their interaction patterns, and how they can effectively use the interactive strategy, and also like teacher said, we can test their pronunciation and vocabulary range. These are called reliability and validity. So our test should be relevance. Are we going to test the student accuracy or fluency? So like that, there are a lot of assessment criteria based on the skill that we are going to test the student. Like it's depend on the skills speaking or reading or writing, like that. So there are many sub skills, and then depend on this skill, there are assessment a lot of criteria. But these criteria are basis criteria for every sub skills. And also this assessment criteria helps the teacher, for example, are we going to use subjectives or objectives? But if we have, if our test based on these criteria, we can aware of the subjective feeling. That's kind of like for the subjective assessment, it will be less subjective if we build our test based on these criteria. Today we will discuss about the teaching grammar teachers. Before we discuss teaching grammar, let's have a look at teachers. It's planning. So planning is just a thinking skills. So by planning the lesson plan. So planning the lesson plan is kind of like roadmap in our mind. Firstly, we think about what strategy or what kind of material are we going to use. Is like roadmap in our mind. So we need to prepare thoroughly, like the student profile and also anticipated problem and anticipated solution. So we need to prepare thoroughly, and not only the lesson plan not only teach the learner. Sorry, if we have the lesson plans already, but in the classroom, we cannot expect some problems in the classroom. So at the time, based on our learner needs, we can adjust the lesson. So sometimes we have the lesson plans already. So some teachers think that the lesson plan is the fixed plan. So, and they don't want to change in the classroom. So at that time, for example, some students, they don't want to go around the classroom, and also like they don't like moving around the classroom. So most of the learner can learn when they are sitting, or like when they are doing it alone or like that. So at the time, teacher can adjust the activity, or like the interaction. Teacher can change the interaction pattern. So while we are teaching the lesson plan in the classroom, we are teaching our learners and not the lesson plan. Sometimes we can adjust. It should be flexible. So here are general ideas to think about what's really happening in the class. The first one is atmosphere. Teachers, based on your experience, can you mention the appropriate atmosphere for the student in the classroom?
our classroom, what should it be? Like the atmosphere is like. What kind of atmosphere should it be? And spaces for all students, yes. Maybe for some classroom they have little space, so at that time we cannot do some moving around um, activity or like some games. But here the atmosphere is like, for example, we should consider their feeling, their emotion. Our classroom should be a safe, very safe atmosphere for the students. And the student already know what they are going to learn and what are the lesson aims, the lesson outcomes. And next one is the learners. Yes, we should consider the atmosphere, the learners, and the aims, and the teaching point. And based on the teaching point, what kind of task or teaching procedures we will use, and the challenge. And next one is classroom management. So all these things all these general ideas we need to think about what's actually happening in the classroom. So here, how do the learner learn the languages? Teachers, are you familiar with the sub-PD? If you already know, can you mention? Yes, I've already heard about it. Yes, I don't know exactly. Okay. Zonal proximal development. Yeah, sub-PD is zonal proximal development. So we will discuss in the next slide is sub-PD and other educator. As student progress when learning a new item is kind of like these stages. In the first stage, the learner doesn't know anything about the item. And the learner hears or reads the example of the item that the teacher gives, but doesn't particularly notice it. So at that time, to fully notice, the learner began to realize that there is a feature he or she doesn't fully understand. And then the learner starts to look more closely at the item and try to work out the formation, rules, and the meaning, possibly with the help of reference information, explanation, or other help. So in this stage, the teacher needs to give the exposure to the learner until they notice the target language. So noticing task one, if it is not enough for the only task one, the teacher can incorporate other noticing tasks like noticing task 2, task 3, until the learner remember or until the learner applying the language, the target language. And in stage 5, the learner tries to use the items in their own speech or writing. And maybe in stage 5 with many errors. But in stage 6, the learner integrates the item fully into their own language, and use it without thinking relatively easily with minor errors. So these are the stages of the learning. Teachers at first, active use, noticing, ignorance, practice, exposure, understanding. Can you please match these words with the stage? The first stage, what would it be? The learner doesn't know anything about the item.
which title should we give for the very first stage? The learner doesn't know anything about the language. Teacher, is it ignorance? Yes, teacher, of course, it's ignorance. What about stage 2, teacher? Exposure. Yes, teacher, exposure. Because we let our learner read or listen, we hear. So listening text or reading text, we give the exposure. This one is ignorance, and this is exposure. And what about stage 3, teacher? Noticing. Noticing. Yeah, noticing. Yeah, noticing. Stage 4. Understanding. Yes, teacher, they start understanding. They start understanding the language. And 5. Practice. Teacher. Yes, practice, teacher. And the last one is they can teach their own Attributes. language. Yes, attributes. So the process of learning, we can elaborate the process of language learning through this picture, teachers. So here we have 3 area: inputs, learning, and use. So what do you think? These three boxes, which area are these boxes? Input, learning, use. These 3 boxes are Input. Yes, teacher, inputs. And the process that learner do in their brain is learning. And the last 2 one are used. Yes. So let's look at this input, teacher. Is restricted exposure. Is restricted exposure means teachers start to present the language through the text or through the listening, by reading or by hearing. And another one is authentic exposure. And here, teacher, what will be the difference between restricted exposure and authentic exposure? What will be their difference? Yes, according to the term, it is restricted mean we already have the language, the target language, and also we already have the plan or the reading text or the listening, the listening text. We already have in the curriculum or syllabus. Authentic exposure means we give the students that they need to use in their real life situation. So sometimes it is not enough to get the restricted exposure from the maybe the lesson from the course book is not enough. So at that time, we can give the student the authentic exposure, maybe the real conversation or like some listening transcripts that they need to use in their real life. It's mean authentic. So we need to give the restricted exposure, not only restricted exposure, but also authentic exposure. And maybe if we are not enough with these 2 areas, we should add other data like any other reference course book
information or teacher explanation or other grammar books we can add to assist the learning. And here that in the learner mind, in their brain, they start to understand and then they memorize the language, the target language, and then they do the reflection, and then they notice the language and they prepare to speak or write. And then as an output, the first one is restricted output and authentic output. Its restricted output mean like teacher gives the guidance. The student have to practice under the teacher guidance, maybe through the exercise. Maybe they are like control practice. And authentic output means like the student need to use their own language, and also they need to write their own paragraph or something like that. It's authentic output. Here in this stage, the teacher doesn't need to give a lot of guidance. The student can use the language by themselves. Teacher, do you have any question about this diagram? How about the middle one, teacher? Learning process. This one, teacher? Yes, the middle one. Yes. How does it work? How does it work? Here, to be able to notice the target language, we need to give the restricted exposure, authentic exposure, and other data. So to notice the language, if the students start to notice, they understand, and then they memorize, and also they reflect. So we just get, as we just get earlier, teacher, in this stage, like this stage. So in this stage, which will be their learning process. In the first stage, they don't know anything. Yes. Which stage? This stage is noticing, teachers. Noticing, according to the diagram. Yes. And here they begins to realize that they doesn't fully understand. No, this one is not noticing. This is noticing. This one is exposure. Here's teacher. Yes, teacher. They notice and they understand and they can memorize the target language, and sometimes they can reflect the language, and after that they prepare to speak or write. We can connect the diagram with the previous further. Yes, teacher. As we discussed earlier, is authentic exposure mean reading magazine, book, articles, product labels, or they listen to small talk or recording or radio like that. And sometimes watching film or television channel. And then living in a place where the language is used, or hearing incidental language used in class, and reading piece of language or notices, poster around the classroom. So these are authentic exposure. And restricted exposure means the task will often include all the learner. So providing clear example of the target language and the items being used in context and be simplified through use of graded language. So here's in the course book, we already have the graded language. So from which language are we going to transfer?
And then there are enough specific target language items in the coursework. So based on the restricted exposure, the learner may listen to you say the sentences that exemplify the language point you are aiming to work on, or read or listen to coursework text designed to present features of certain language item. So in the restricted exposure, the learner just listen and they read the coursework text already designed. Maybe for the authentic exposure, the teacher need to motivate the learner to do by themselves. For example, we cannot show them all the time the thing or movies or like they cannot. We don't have sometimes according to our syllabus, our timetable. We cannot give them a lot of authentic exposure. At that time, the teacher need to motivate the learner to get the authentic exposure. So at the time, maybe for the very young learner, the teacher need to make a lot of efforts because the very young learner, they don't know how to do it by themselves. Maybe they are not able to do the learning, independent learning. So at that time, the teacher needs a lot of effort if they want to give the authentic exposure. But for the adult learner, the teacher need to motivate them, or sometimes by giving homework or like that. But in the restricted exposure, the learner just need to listen and read the coursework. Teacher, have you ever heard of this hypothesis? Not yet, teacher. This one a little bit similar with ZPT, but a little bit different. ZPT means the differences between the learners, right? ZPT is kind of like, I will show you with the diagram, teacher, like in a minute. ZPT is kind of like the student, what the student can do and what the student cannot do. So between these levels, how much the student can do with the help of the teachers. It is some opposite development is the learner, there are some area the learner cannot do. So at the time, with a little bit guidance or coach from their teacher, with the help of their teacher, they can do a lot. So this area we call some opposite development. The Stephen question hypothesis is I plus 1. Teacher, I think you already know I plus 1. Here I plus 1 is just the symbol, teacher. I is the learner already know this area. The plus 1 is with the teacher guidance, with the teacher help, they can do. They have I, but with the teacher guidance, they can do a lot of things. So at the time, it's I plus 1. So here, the learner is here. The learner level is here. And the plus 1 mean is a little bit higher than what the learner knows. Plus 1 mean we upgrade the language. Sometimes the text is very boring for the students because they already know all this text is they are familiar with the text. So at the time we upgrade the language. So it means plus 1. So at the time the learner already know is
they already know 1, 2, 3, just 1, 2, 3. The learner level is here. So if we add a little bit higher what the learner know, they know all these, for example, the clarification is 1, 2, 3, their level is 1, 2, 3. But if we upgrade the text, they know like these are larger numbers. But to be able to reach this level I+1, the student really need comprehensible input. So this input the teacher need to give. This is I+1. The learner level is here. Yes, teacher. Yes, teacher. Yes, teacher. Yes, the learner level is here. But when we add a little bit more, upgrading the text, so at the time, the very important part is the teacher comprehensible input for the learner. ZPD is like that. ZPD is the learner can do what the learner can do and what the learner cannot do. And in this area, they can do a lot because here teacher need to give the help. So at the time, they can learn many things. It's all approximately. Teacher, do you want to discuss about this diagram? Or any question? Not yet, teacher. Not yet. Okay. So here, the I+1 questions and ZPD. Teacher, ZPD ဘယ် educator ပြောထားတာလဲ Vygotsky. Yeah, Vygotsky, teacher. Vygotsky. So Vygotsky is ZPD နဲ့ teacher. Question I+1 ရဲ့သူရဲ့ differences က I+1 in question hypothesis is it is the cognitive process. Because I is the learner level and we add when we give the comprehensive input, they reach that kind of level +1 level. So it's the cognitive process, the learner learning process, language and input. But ZPD is the student are learning language. So learning language, Vygotsky consider learning language is like uses all language. So ZPD is kind of like social interaction pattern. Like the student can learn a lot through collaboration and interaction in a social setting. It's ZPD with the help of the teacher. In I+1, the teacher need to give comprehensive input. But ZPD is a little bit focused on collaboration and interaction pattern. If you want to know more about ZPD, I can elaborate in the next lesson, teacher. Yes, teacher. Because Vygotsky explained a lot about the social interaction pattern in ZPD. So when we give the learner restricted input and authentic input. So here, output, we have restricted output and authentic output. For the restricted output, it is kind of like control practice. So the student do the drilling or they do the gut feeling exercise or grammar practice activity, and they need to repeat what the teacher say, and like simple game saying very similar sentences, for example, Simon says, or like that. The authentic output is discussion or writing a postcard
or meeting or negotiations, small talk in a cafe, chatting in class. So these are authentic output. So what can the teacher do for the students to notice the target language? To be able to notice the target language, the student need to give their attention. So the teacher need to incorporate some text that can draw the learner attention. Like it depends on the meanings, form, or use of the language item. So the teacher need to give exposure to the learner to be able to notice. So here the example. When the learner is reading a text, she stops and thinks, I have seen that structure before. I wonder why it has that ending. So in the notice the text, the teacher need to give the context that really can attract the student attention. So the students start thinking like, I wonder why it has that ending. Or for example, in classroom, the teacher said, look at that. Look at line 3. Is the verb in the past or present? This one is we are introducing the grammar. To be able to notice the grammar rules, the teacher let the student look at which line, and also it is past or present. So to teach grammars, these are the grammars, how educators define the grammar in different definitions. Grammars are just rules about sentence formation, tenses, patterns. Or the grammars are moment-like moment structurings of what we say as it is being spoken. Sorry for wrong spelling. And also, grammars are just exercises, fill in the gap or multiple choice about tenses. Or grammar are just our internet database as to what are possible or impossible sentences. So these are different definitions that the educator define. So here, exposure. In this session, when we are going to teach the grammar teachers, firstly, the exposure. So in the exposure stage, the student need to notice and understand the language what we are going to teach. And then after that, in the final stage, the student use the language. Because why they use the language, they need to remember the language. So it's like exposure, using the language is kind of like output, authentic output and restricted output, like that. It's also the same stage with the previous diagram. We can give exposure and they start to notice and understand. Can I skip this table, teacher, because this one is you already know through the diagram.
Yes, teacher. This stage တွေကကျွန်တော်ခုနကdiscuss လုပ်ထားတဲ့ diagram အတိုင်းပဲသူကအဲ့ဒါကို elaborate ပြန်လုပ်ထားတာပေါ့နော် In the first table, they understand and form and use the typical situation, conversation, context. And after that, the learner try things out in a safe environment with limited other linguistic demands. And the teacher gives the opportunity to practice new language. And the learner use the new language when speaking or writing to communicate in different contexts. And in the final state, the learner remember items. The very simple methods when we teach grammar is presentation practice. Teacher, can you mention the approaches and methods when we teach the grammar? We already discussed it. The grammar translation method. Yes. It's very traditional method. Yes, it is. Grammar translation. Anything else, teachers? And the derived method. Derived methods. Teacher, what does it mean, derived method? Derived method mean direct translation? No. No. So what is the difference between grammar translation and derived method? Grammar translation ကတိုက်ရိုက်ဘာသာပြန်တာ။ derived method ကတော့သူတို့ example ပေးပြီးတော့အဲ့ဒီကနေမှတစ်ဆင့်နောက်ထပ်ဖြစ်နေတဲ့ဟာတွေသူစထပ်ပြီးစဉ်းစားခိုင်းတာထုတ်ခိုင်းတာ Yes, teacher. Any other method, teachers? Is PPP is presentation practice preparation. There are a lot we already discussed. task-based Task-based, yes, teacher. TBL. yes audiolingual Communicator approach. Communicator approach. Oh, TTT, teacher. Can we use TTT when teaching grammar? test Yes, Test. test. test test Teach, test. teacher. test teach test okay. Yeah. And then indebted. You can also use indebted. Functional approach. Functional approach. And we can also use blended method these days. Sorry, teacher. A blended method. Blended. Blending. Blended. DET. Blended method. Oh, BLEND. မှာပြအခုခေတ်မှာကျွန်တော်တို့ဗာ online platform လုပ်ပြီးတော့သင်တာမျိုး Oh, yes, teacher. Blended method.
I hope you all teachers remember all these approach. Why can we use this approach? ကျွန်တော်ဒီဟာတော့ပြန်မရှင်းတော့ဘူးเนาะ teacher သိပြီးသားဆို testy test လေးကိုပဲနည်းနည်းပြောလိုက် testy test မှာကျွန်တော်တို့ test ပထမ test ကဒီ test နှစ်ခုမှာ teacher တို့ပါကောင်းတယ်လို့ထင် the same test လား different test a big difference yes different and how teacher ပထမ test ကဟိုတပီလေးကဟာကိုပေးတာပေါ့ yes အဲ့ဒါပြီးမှအခုတင်တဲ့ဥစ္စာကိုဆက်ပြီးတော့တင်တယ်အဲနောက်ဆုံး test ကတော့ဒီတင်လိုက်တဲ့ဟာကို test လုပ်တာလို့ထင်တယ် yes teacher yes it's kind of like a test the first test is kind of easier for the learner but its focus it will contain the target language that we are going to teach so we are going to yes if we are going to teach the students the target language we incorporate this target language in the text and maybe for example if we are going to teach them the past tense how much did they already know about the past tense so at the time we can test their knowledge on like transferring the verb 1 to verb 2 like present tense to past tense and at the time we will teach because this teaching stage depend on the results the student results based on the first test the student we need to look at the student results in this test the first test how much the student can do the exercise that the teacher gives so at the time the teacher can teach the needed area only the needed area so the teacher don't teach the whole target language only the needed area so after that the teacher use the different tests and also the difficulty level is not the same it will be a little bit challenging for the learner and then the last test in the last step the teacher evaluates the student the whole learning process the whole target language the present practice stage မှာကျမတို့က present ဆိုရင် present ကြည့်ပဲမဟုတ်ပဲ present ဆိုရင်ကျမတို့ဘာလုပ်လို့ရလဲဆိုရင် partly teachers က present လုပ်တာရှိတယ် sometimes the teacher introduce and the teacher explain clarify input the language so all these meanings are in presentation stage and after that the teacher give the learner a chance to practice using the language it's just presentations are practice is these two stage and here as we can see in the very first stage the teacher explained the learner and here the guided discovery is a little bit with the help of the teacher learner cannot use the language by themselves and then subdirected discovery the learner need to use their own language in written or in spoken language so why all these two the first two stage we can label as presentation stage because in the guided discovery that sometimes the student didn't get sense and concepts in the explanation stage so at the time the teacher can explain in the guided discovery stageကျမတို့ဒီ presentation practice အဆင့်မှာအဓိကက presence လုပ်မယ်ပြီးရင် learner ကို exposure opportunity ပေးမယ် practice လုပ်ဖို့အတွက်အဲ့မှာကျမတို့ presentation practice as လို့ပြောလိုက်လို့ရှိရင် model တွေအများကြီးရှိတယ် structure တွေအများကြီးရှိတယ်ဒါက teachers ရဲ့သူ့ရဲ့ presentation level presentation style ပေါ်မှာမူတည်ပြီးတော့ structure တွေအများကြီးရှိပါတယ်method တစ်ခုပဲဒီဟာကိုပဲသုံးရမယ်လို့ဆိုလို့ teachers ရဲ့ style တိုင်းပြောင်းပြီးတော့သုံးဖို့ရှိတယ်ဒီမှာဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ဒီဟာကအရှိ
diagram နဲ့အတူတူပဲ import learning use အဲ့ဒီမှာဆိုရင်ကျမတို့ကဒီ import ရဲ့ learning stage မှာဆိုရင် teachers က classroom works တွေကိုဒီ area တွေအပေါ်မှာ teachers က guidance ပေးတယ် presentation ပေးတယ်ဒါကို presentation import clarification stage လို့ခေါ်တယ်ဒီ stage နှစ်ခုပေါ့ And then in the restricted output, authentic output is the learner outcome. So the teacher often call work on this area as practice session. Authentic outputs, in other way we can say is production stage. Authentic exposure means we let the learner to notice the listening, to give the exposure like listening or reading skill work. So if we want to plan a well-focused grammar lesson, we need to decide first which of this area we want to spend time on. By looking at this diagram, which area we need to use more time? Are we going to give the students a lot of restricted exposure or authentic exposure? It depends on the learner and also the teacher's belief. And how long we want to give to each one. And what the best sequence to have them in. So there are many present project lesson as structure. So in structure 1, as you can see, clarification, restricted output, and another restricted output, and authentic output. So in this structure 1, firstly, teacher leading stage and teacher clarification, and 2 restricted output and authentic output. Teacher the structure မှာဆိုလို့ရှိရင်ဘယ်လို grammar တွေသင်လို့ရှိရင် practice ပို့ပြီးတော့ learner တွေအတွက် practice ပို့ပြီးတော့လိုအပ်တယ်ဒီမှာဆိုရင် restricted output က stage နှစ်ခုစလုံးမှာကျွန်တော်တို့ထည့်ထားတယ်ဘယ်လို grammar တွေဆိုရင်ကလေးတွေအတွက် output ပို့ပြီးတော့လိုအပ်တယ်ဒီဘယ်လို grammar ဟိုနာမည်မေးရတာ chance တွေနဲ့ပြောလာ yes teacher what kind of lesson chances တွေသင်ဖို့တချင် yes grammar မှာ chances တွေသင်လို့ရှိရင် restricted output တွေရ yes teacher is ကျမကဒီ restricted output ကိုဘာလို့များများပေးလဲဆိုရင်ဒါကဒီ restricted လို့ပြောလိုက်လို့ရှိရင်ဒါက control practice လို့ပြောလို့ရတယ်နော် control practice ဘာလို့များများပေးလဲဆို it's also depend on the learner the student level တချို့ကလေးတွေကြတော့ဒီ grammar ကျမတို့ရန်လန်တာတွေမှာဆိုရင်ပို့ပြီးတော့သိတာတယ် adapt တွေမှာလည်းနည်းနည်းတော့ရှိရပေါ့ရန်လန်တာတွေမှာဆိုရင်ကလေးတွေကဒီ grammar ဆိုတဲ့အသုံးအနှုန်းကိုအစနည်းနည်းလေးသူတို့အတွက် family ရတိတ်မဖြစ်သေးဘူးကျွန်တော် test တွေစတင်နေဆိုတာနဲ့ဒီ restricted output ကများများပေးရတယ်သူတို့ control practice များများပေးရတယ်အဲ့တော့မှသူတို့အနေနဲ့ authentic output ကိုကြားမှာပေါ့learner ပေါ်လဲဆိုင်တယ်ကျွန်တော်တို့သင်တဲ့ဒီ test ရဲ့ difficulty level ပေါ်လဲမူတည်နော် grammar structure level ပေါ်မူတည်တယ် structure 2မှာကြတော့ leading restricted exposure teachers clarification ဒီမှာဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ exposure ပေးမယ်ပေးပြီးမှ teachers clarification presentation လာမယ်ပြီးရင် restricted output again and then authentic output so the diagram is like that so it depends on the learner and also depend on the difficulty level in the grammar in teaching grammar the first technique is presentation practice and second one is situational presentation teaching can you elaborate a little bit about situational presentation how do you understand situational presentation
So clearly, you chip your voice style. Yes, teacher. Tomorrow, situations when context can your creative situations. Context your presentation context your presentations. Teachers got present location. So contextual ဆိုတော့အပတ်မှာဟိုstory ဆိုလို့ရှိရင် storytelling ပုံစံမျိုးနဲ့ present လုပ်တာမျိုးဆိုတော့ yes, teacher. Yes, absolutely. It is like context. The student learn the target language through the context. So firstly, if we are going to teach them how to get advice, so at the time, I think I already gave you this example. Tom has the interview. So at the time, if you were Tom, what will you do? So Tom have the interview session tomorrow. So if you were Tom, what will you do? What kind of advice would you give to Tom? So if I were Tom, he should wear neatly and he should wear suit or like that. The student need to give the suggestion, need to give the advice. So the target language is how to get suggestion. So at the time, the teacher gives the situation to the students. Yes, teacher. Yes. So situational presentation ကကျွန်တော်တို့ကကိုချက်ရင်ချက်နိုင်တယ်လို့ context ကို teachers ကဖန်တီးလို့ရတယ်။ဒီစာအုပ်ထဲမှာကျွန်တော်တို့ပြောထားတာကြတော့ teachers ကဒီကလေးကိုဒီ country house တစ်ခုကိုဆွဲခိုင်းတယ်ပြီးတော့အဲ့မှာ rich man ပေါ့နော် country house မှာ rich man ရှိတယ်ပေါ့ pictures of country house and rich man အဲ့မှာဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကအဲ့ situation context မှာဆိုရင် teacher ကထပ်ပြီးတော့နောက်ထပ်ချဲ့လို့ရတယ်ဒီ rich man နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ကလေးတွေကို rich man ပုံဖော်ခိုင်းတာနော် imagine လုပ်ခိုင်းတာ rich ဖြစ်တယ်ဆိုတော့သူ့မှာ house က country house ဆိုပေမဲ့ very big house ရှိမယ် maybe he has the luxury car Rolls Royce or something like that because he is a rich man so teacher can elaborate depend on the context the context ပေါ်မှာ teacher ကထပ်ပြီးချဲ့လို့ရတယ် Yes, teacher. In the situational presentation, the teacher established the context. So firstly, the teacher need to give the situation, the teacher create the situation and establish the meaning of the target item. And then the teacher introduce and practice the target language. So, ကျွန်တော်ခုနက rich man အကြောင်းကိုသင်တော့မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီအရင်ဆုံး picture ဆွဲခိုင်းမယ် country house picture ဆွဲခိုင်းမယ်ပြီးရင် rich man ပုံဆွဲခိုင်းမယ်ပါမယ်အဲ့ဒီမှာကလေးတွေကဒီ rich man ကို imagine လုပ်ရပြီ what does he look like ဆိုလို့ရှိရင်ဒီမှာ describing how to describe the people ဆိုတဲ့ဒီ language target language ကို student တွေသုံးလို့ရတယ် and he is tall he is rich and then he has a luxury car or like that the student use the target language depend on the context and generate more sentences from the context. Or sometimes the teacher
The student records. The student records the sentences. For example, if they cannot speak out or if they cannot imagine, teacher let the student to record in their notebooks. And after that, after the practice session or after the presentation session, the teacher let the students look back the notes in their notebook, like what will be the target language. ရန်လန်နိုင်ဆိုလို့ရှိရင်ကျမတို့ကဒီကလေးတွေက imagine လုပ်ပြီးတော့ပြောပြီးတဲ့အခါမှာဆိုရင်သူတို့ဘာ language သုံးသွားတာလဲဆိုတော့ notice လုပ်ဖို့ခက်တယ်။ so အဲ့ဒီမှာဆိုရင်ကျမတို့ကဒီမပြောခိုင်းမင်းတဲ့တစ်ခါလေးကြာရင် imagine လုပ်ခိုင်းပြီးတော့ကလေးတွေကိုချရေးခိုင်းတာမျိုးပေါ့နော်။အဲ့လိုချရေးခိုင်းပြီးလို့ရှိရင်ဒီlanguage ကိုသူတို့ notice ဖြစ်အောင်ဒီမှာတော့ဘာ language တွေပါတယ်။ verb to be သင်နေရတာကျမတို့ကဒီ adjective သင်နေရတာအဲ့လိုဆိုရင်သူတို့ချရေးလိုက်တဲ့ notes ပုံမျိုးတည်ပြီးတော့ကလေးတွေကို underline ထားခိုင်းတာပဲဖြစ်ဖြစ်အဲ့ record ကိုမူတည်ပြီးတော့ကလေးတွေကိုဒီ target language ကို notice ဖြစ်အောင်လုပ်လို့ရတယ်ဒီ situational presentation. And after that, the teacher can move to the practice stage. The students start to practice. So situational presentation မှာကျွန်တော်တို့အဓိကက teachers က context ရွေးတဲ့အခါမှာကလေးနဲ့ကိုက်ညီတဲ့ context ဖြစ်ဖို့လိုတယ်။ပြီးရင် learner တွေက speak လုပ်ဖို့အတွက်ဆိုလို့ရှိရင် learners တွေမှာ enough knowledge about the context ရှိဖို့လိုတယ်။ Now to go ahead and presentation and practice solution. The percentage of presentations and practice should be balanced. So as you see, leading presentation practice percentage 0 ကနေ 60 ရှိရဆိုလို့ရှိရင်ဒီမှာ leading နဲ့ presentation မှာဆိုရင်ကျွန်တော်တို့က the first structure မှာဆိုလို့ရှိရင် leading နဲ့ presentation က 0 to 60 မှာဆိုရင်ဒီ area လောက်ပဲပါတယ် practice session အများကြီးထည့်ပေးထားတခါလေကြာရင် teachers က presentation မှာအများကြီးအချိန်သုံးထားပြီးတော့ practice မှာနည်းနေတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီ second structure ကကလေးတွေအတွက် output ထုတ်ဖို့အတွက် opportunity တိတ်မရှိဘူးအဲ့တော့ teacher talking time ကို short တယ်ဒီ structure နှစ်ခုမှာဆိုလို့ရှိရင် the first structure ကပို့ပြီးတော့ကလေးတွေအတွက် opportunity ပိုရတယ် So in this slide, we will discuss the classic situational presentation. So how can the teacher do step by step class situational presentation? Firstly, analysis of the language. The teacher need to select the grammar item. The teacher need to select the grammar items and decide how the language is typically used. Situation or list function or list typical exchanges. The teacher need to analyze the language. And after that, select one realistic natural target sentence with potential for patterns, generalizations. And after that, the teacher do a language analysis of the form, meanings, pronunciation, and also typical student problems. And when the teacher planned the presentation, the teacher need to use the realistic, natural, and generated context. The context should be realistic and also natural for the learner. And also the teacher need to consider what the student already know about the lessons or grammar patterns. In the situational presentation, that is really important. The student should have enough knowledge about the lessons of grammar. In the context, the teacher's letter context is very challenging for the learner. It's not appropriate. That's why the teacher need to decide what previously studied lessons grammar is needed to elicit in this context.
ဒီ stage မှာဆိုရင်ကျမတို့ကခုနက rich man အကြောင်းသင်တော့မယ်ဆိုခလေးကဒီ people တွေကိုဘယ်လို describe လုပ်ရလဲဆိုတော့ sense သူတို့စီမှာဒီ knowledge ရှိပြီးသားဖြစ်ရမယ်အဲ့တော့ people တွေကိုဘယ်လို describe လုပ်ရမလဲဆိုရင် adjective plus nouns တွေသိရမယ် rich man he has a luxury car or like that ကလေးတွေမှာဒီ person ကိုဘယ်လို describe လုပ်ရမလဲဆိုတော့ဒီ grammar knowledge ရှိထားမှာကျမတို့ကဒီ context ကကလေးအတွက် catchy ပဲဖြစ်မယ်realistic ဖြစ်မယ်နောက်တစ်ခုဒီ write out exactly the story dialogue or your situation ကျမတို့ကဒီ context ကိုကလေးတွေကို situation နဲ့ presentation ပေးရမယ်ဆိုရင်ကျမတို့ကဒီဟာ story တွေ dialogue တွေကိုကြိုပြီးတော့ပြင်ထားတယ်နဲ့ချရေးထားတယ်တခါလေကြာရင်ကျမတို့က classroom နဲ့ရောက်လို့ရှိရင် time အရာ time frame အရာဆိုလို့ရှိရင်ကျမတို့ think လုပ်ဖို့အချိန်မရှိဘူးအဲ့မှာဆိုရင်ကျမတို့ဒီ context ကိုကြိုပြီးတော့ပြင်သွားတဲ့အခါကျလို့ရှိရင်ပို့ပြီးတော့ lesson သင်တဲ့အခါမှာပို့ပြီးတော့ smooth ဖြစ်တယ် learner တွေအတွက်လည်းပို့ပြီးတော့effective ဖြစ်တယ်ဒါကတော့ကျမတို့ကဒီကို target ထားတဲ့ what language point ကိုရောက်ဖို့အတွက်ဆိုလို့ရှိရင်ဘယ်လိုနည်းလမ်းနေနဲ့ဘယ်လို technique နဲ့သွားမလဲဘယ်လို activity တွေထည့်ပြီးတော့ကလေးတွေကို present လုပ်တယ်ဒီ situation နဲ့ presentation မှာနောက်တစ်ခုက meanings ပေါ့နော်တချို့ဒီ contextual presentation မှာဆိုလို့ရှိရင် situation နဲ့ presentation မှာဆိုရင်ကျမတို့ကဒါလေးကြရင် learner ကသိပြီးသားဖြစ်တယ်မသိသေးတဲ့ meanings တွေပါလို့ရှိရင်ဘယ်လို concept question တွေနဲ့ဒီကလေးတွေကို meanings ကို deduce လုပ်တတ်အောင်သင်မလဲနောက်တစ်ခုကဒီ forms ကိုဘယ်လို elicit လုပ်မလဲ learners တွေကို listen လုပ်ခိုင်းပါလားပြီးချရေးခိုင်းတာ notebook ထဲမှာချရေးခိုင်းတဲ့ဟာကို underline လုပ်ခိုင်းပါလား elicit ဘယ်လို elicit လုပ်မလဲဘယ်လို model လုပ်မလဲအဲ့ဒါကြီးအစားဒီ situation နဲ့ presentation မှာအကုန်လုံး teachers ကကြိုပြီးတော့ plan လုပ်ထားရမယ်နောက်တစ်ခုကကျတော့ကျမတို့ဒီ context ကနေပြီးတော့ဒီ teachers ကသူသင်လိုက်တဲ့သူပြင်ဆင်ထားတဲ့ plan လုပ်ထားတဲ့ target language မှာမဟုတ်ဘဲနဲ့ဒီ context ကနေမှတခြား sentence တွေကိုရောဘယ်လို learner တွေစီကနေပြီးတော့ elicit လုပ်လို့ရမလဲဆိုတာဒီဟာကတော့ကျမတို့ဒီ asset မှာဆိုလို့ရှိရင်ဒီ planning the presentation ဆိုရင်ကအရင် very detail ဖြစ်တယ်ပေါ့နော်ဒါကကိုယ့်ရဲ့ဒီကိုသင်မဲ့ context ပေါ်မူတည်ပြီးတော့ကျမတို့ကဒီမှာlearners ပေါ်မူတည်ပြီးတော့ဒီအစ်စ်တွေကိုတခြား stage ကကျမတို့ဒီမှာတော့ very detail ပေါ့နော်အရင် detail ဖြစ်တယ်ဒါကိုရဲ့ဒီ situation နဲ့ presentation လုပ်မဲ့ပုံမှာမူတည်ရဲ့အဓိကဒီ stage တွေထဲမှာကျမတို့သိရမှာဒီကိုသုံးမဲ့ task က context တွေ realistic ဖြစ်ရမယ်ကလေးတွေပြီးရင် learners တွေကဒီ lexic တွေ grammar တွေကိုအရင်တော့ကဘယ်လောက်ထိသိထားပြီးပြီလဲဒီဒါတွေကိုကျမတို့ထည့်တွက်ဖို့လိုမယ်ပြီးနောက်တစ်ခုကကျမတို့တင်တဲ့ context ကိုကြိုပြီးတော့ရေးထားရမယ် dialogue ပဲဖြစ်ဖြစ် story ပဲဖြစ်ဖြစ်ကိုဖန်တီးမဲ့အကြောင်းအရာကိုချရေးထားရမယ်ပြီးနောက်တစ်ခုကကျမတို့တင်တဲ့ဒီ target language ကိုရောက်ဖို့အတွက်ဆိုလို့ရှိရင်ဘယ်လိုမျိုး strategy တွေသုံးမလဲဘယ်လို activity တွေထည့်ပြီးတော့သင်မလဲနောက်တစ်ခုကဒီ how you will focus on the target meaning with concept question target meanings ကိုကလေးတွေရအောင်ကျမတို့ကဒီဓာတ်ရိုက်မပြောဘဲနဲ့ concept question တွေသုံးပြီးတော့ဘယ်လိုမျိုး analysis လုပ်မလဲဒါတွေအကုန်လုံးဒီ stage တွေအကုန်လုံးကိုကျမတို့ကြိုပြီးတော့ပြင်ထားရမယ်ဒီ situation နဲ့ presentation အရင်ဆုံး teacher က analysis of the language လုပ်မယ်ပြီးရင် presentation ကို plan လုပ် analysis stage မှာတော့ကျမတို့ကကိုသင်ချင်တဲ့ grammar item ရွေးတယ်ပြီးရင် situation လား function လားနောက် typical exchanges လားဒါတွေအကုန်လုံးကိုကျမတို့ analysis လုပ်ပြီးမှ presentation ကိုပြင်မယ် presentation ပြင်တဲ့အဆင့်မှာနောက်ထပ်အဆင့်တွေရှိသေးတယ်ပေါ့နော် how the learner will get oral practice within the presentation stage so oral practice ကိုကျမတို့ဘယ်လိုပေးမှာလဲပြီးရင် written form အနေနဲ့ student တွေကို prompt ပေးထားမှာလား prompt ပေးမှာလားဒါမှမဟုတ်ရင်လည်းကျမတို့က title ပေးထားမှာလားမဟုတ်ရင်လည်းကလေးတွေ writing မှာ deal with လုပ်ရမယ့်
question တွေထည့်ပေးထားမှာလားတခါလေကြာရင်ကျမတို့က written form ပေးတဲ့အခါကျရင်ကလေးတွေကိုprompt ပေးတဲ့အခါရှိတယ်တခါလေကြာရင်သူတို့ဒီလောက်ရမယ့်importance points တွေအဲ့ဒါတွေကိုကျမတို့ question အနေနဲ့ပေးထားတာရှိတယ်အဲ့တော့ဘယ်လို written form ကိုဘယ်လိုပေးမှာလဲဒါတွေအကုန်လုံးကိုကြိုပြီးတော့plan လုပ်ထားရမယ်initial presentation ပြီးသွားပြီဆိုရင်ကျမတို့ကဒီ stage တွေကိုနောက်ကနေလိုက်ပေးရမယ်။ students တွေက restricted oral practice တွေကိုဘယ်လိုပေးမလဲကလေးတွေကိုနောက်တစ်ခုက drilling prompts တွေကိုဘယ်လို prompts တွေပေးထားမလဲ။ကျမတို့ကဒါ target language ပုံမူတည်ပြီးတော့ဒီ drilling ကလုပ်ပေးရတယ်။ခါလေးကျရင်ကလေးတွေကရမ်းလန့်နိုင်ဆိုလို့ရှိရင် complex sentence တွေကိုမပြောနိုင်ဘူး။အဲ့ဒီခါကျရင်ကျမတို့က language ကိုဘယ်လို degrade လုပ်ပြီးတော့ကိုတင်မဲ့ target language ရအောင်ဒီ drilling အဆင့်မှာဘယ်လို sentence ကို cut out လုပ်မလဲ degrade လုပ်မလဲဒါတွေအကုန်လုံးကိုပြင်ထားရမယ်။ Now design how student will get more communicated oral practice communicated oral practice chance ပုံများအောင်လို့ဘယ်လိုကလေးတွေကိုလေ့ကျင့်ပေးမလဲ Design how student will get written practice and write out the procedure as a series of logical steps or stages. The teacher needs to prepare a series of logical steps or stages and the teacher needs to go for it. In the situation and presentation, the teacher needs a lot of time to prepare. But it really is challenging for the teachers. But the learner will get the opportunity, a lot of opportunity to produce in the situation and presentation through written or through spoken language. Any question or discussion you want to discuss? Teacher, the situation and presentation at class run and thing. တင်တော့တင်မှုပဲဒီချက်စင်တာတော့ပါဖြစ်ဘူးဒီချက်အဲ့ဒီ20 steps ဆိုတော့ပါမှမချင်းဘူးတချို့ step တွေကျတော့ဟိုလွတ်သွားတာပဲရှိတာပေါ့နော်အချိန်အရာဖြစ်စေကိုကပြင်ဆင်ခဲ့မိတာဖြစ်စေဘယ်လိုမျိုးလို့ရှိတတ်ပါလဲ Yes teacher so situation and presentation မှာဆိုရင်ကျမတို့ကteachers ကဒီ before teaching မှာဒီရဲ့ preparation time က preparation time ကအရင်အရေးကြီးဒီကျမတို့သုံးမဲ့ contest ကကလေးအတွက် challenging အရင်မဖြစ်ရအောင်နောက်ပြီးသူတို့ကို attract လုပ်ရlearner ရဲ့ attention ကိုဘယ်လောက်ထိ attract လုပ်နိုင်လဲခါလေးကျရင် situation and presentation teachers ကအရင်နေpreparation တွေလုပ်သွားတယ်အဲ့မှာဟိုတချို့ကလေးဆိုလို့ရှိရင်ဒီ language ကအရင် challenging ဖြစ်တဲ့အခါကြလို့ရှိရင်ဒါမှမဟုတ်လေဒီ situation and presentation နဲ့ကလေးကအရင်မရင်းနေတဲ့အခါကြလို့ရှိရင်တချို့ကလေးတွေဆိုလို့ရှိရင်ဒီ spoken language တောင်မှတိတ်ပြီးတော့အရင်မပြောနိုင်သေးဘူးအဲ့ခါကြလို့ရှိရင်ကျမတို့ကနည်းနည်းလေးတော့ခက်တယ်ဒါပေမဲ့ဒီ situation presentation သုံးခြင်းအဖြစ်ကလေးကဒီကလေးအတွက်အရင်ဒီ language နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ exposure လည်းအရင်များတယ်လို့သူ့အတွက်ဒီ production level သူ့အတွက် output ထုတ်နိုင်တဲ့ level ကအရင်သိတာရပေါ့နော်ဒီ situation နဲ့ presentation သင်တဲ့အခါကျလို့ရှိရင်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဒီအရင်တစ်ခါလေကြာရင် learners က post learner ကိုကြည့်ပြီးတော့ situation နဲ့ presentation လုံးလို့မရတော့ဘူးလို့ကိုကယူဆထားပေမဲ့လည်းစူးစမ်းပြီးတော့ပေါ့နော် first step မှာနည်းနည်းလေးတော့ဟို teachers က effort နည်းနည်းလေးလုပ်ရမယ်ဒါပေမဲ့နောက်ထပ် lesson တွေကြာလို့ရှိရင်ကလေးကဒီ situation နဲ့ presentation နဲ့ရင်းနှီးသွားပြီဆိုလို့ရှိရင်ကလေးအတွက်တော်တော်လေးကိုဒီထိရောက်တဲ့ lesson ပေါ့နော် situation နဲ့ presentation ပါဟုတ်ပါတယ်ချက်စားရတဲ့ခက်ပါနောက်ကျတော့သူတို့ family ဖြစ်သွားရင်တော့ဒီချက်လေးလွယ်ပဲသူတို့လည်းရတော့ yes teacher yes ကျွန်တော်တို့ situation နဲ့ presentation လို့ပြောလိုက်လို့ရှိရင်အရင်ဒီ story တွေအကြီးကြီးကျွန်တော်တို့ဖန်တီး
Candy and you pure and hobo, no? The Polana or Moody Bio tomorrow. Panaka, rich man, John, payment solution, Kali, Phoebe, that John Yapiami, Tamamo in Legend the interview John, no? The situation put the medi language for motive, tomorrow the conditional pattern payments over a solution, the first condition and second condition at high denomination, the a condition. Let's sign it the Lana trap. The get realistic payment. 3 real like my children near Hardy Jamawati. A totally better pit. Pay a lot totally better pit. A little pandy and story, a totally pandy and talent situation and presentation. No, the long story, mum. Now that's about Shima built restricted reading or listening text for no. Tomorrow Lana go or input payroll solution. Restricted input ne authentic input solution. A restricted input pay at Kajalution. Tomorrow the reading may prepare, listening may prepare pay at Kajalution. The sequence stage go the chat teaching. The sequence stage got tomorrow tene Kaja, the stage time prison my first stage leading မှာကျမတို့က exposure ပေးလိုက်တဲ့အခါမှာဆိုလို့ရှိရင်ကလေးကဒီဟာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့teacher က lexic ကိုကြိုပြီးတော့သင်တယ်နောက်ပြီးလို့ရှိရင် pre reading pre listening လုပ်ခိုင်းတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒီခါကျရင်feedback ပေးတဲ့အခါကျရင်ကလေးကဒီ lexic ကိုမရသွားဘူး listening text မှာသူတို့မသိလိုက်တဲ့ဟာရှိရဆိုရင်ကျမတို့ကဒီ feedback session မှာတည်သွားပြီဆိုရင်ဒီအပေါ်က stage ကိုပြန်ပြီးတော့သွားလို့ရတယ်ဒီ arrow ကကျမတို့က feedback session လာတိုင်းဒီ fight ကိုသွားစရာမလိုဘူးအပေါ်က stage ကိုကလေးကမရဘူးဆိုရင်ကျမတို့ကဒီအပေါ်ပြန်ပြီးတော့ pre-teach ပြန်လုပ်ရမယ် Stage 4 feedback session if the student don't understand we can go back to the first stage and after that simple introductory reading or listening test to get the student into the text. So this one is like kind of like consolidating activity. The teacher gives the simple introductory listening task. The teacher pre-teach the lexic and pre-reading, pre-listening task. And after that, introduce reading or listening task. And give feedback again. And if we see the learner's needs or their difficulty, we can go back to the first stage. They read the reading test or they listen to the test again like that. And this time more detailed task. And also feedback session again. And more difficult reading task. And the last one is feedback session. So after that, clarification stage. Leading, restricted exposure, clarification. Clarification stage, we can say this kind of like presentation stage. The teacher maybe explain or clarifying the meanings. So the teacher draw attention to specific issue connected to the target language area, especially meanings and form. By asking questions about specific part of the text or focusing on specific lines or ideas, the teacher clarifying the text. And another one is restricted output and authentic output. Now, the next one is leading restricted exposure clarification. The enable need to be adjust lesson သင်မယ်ဆိုရင်လည်းကျမတို့က reading သင်မယ်ဆိုလို့ရှိရင် lessons ကကြိုပြီးတော့ short lessons တွေဆိုရင်ကလေးနားမလည်နိုင်ဘူးဆိုရင် maybe is 4 or 5 words အဲ့တော့ lessons ကိုကြိုသင်တဲ့အခါမှာလည်းlessons တွေအများကြီးသင်လိုက်ပြီဆိုရင် reading သင်တော့မယ်ဆိုရင်ကလေးမသိနိုင်လောက်တဲ့စလုံးပေါ့နော်challenging ဖြစ်မဲ့စလုံးလောက်ကိုပဲကျမတို့ရွေးပြီးတော့သင်ရမယ်အကုန်လုံးကိုသင်ကြရမလို့lessons အရန်ခတ်တဲ့စလုံးလောက်ပဲကျမတို့ရွေးသင်လို့ရတယ်ဒီ reading လုပ်တော့မယ်ဆိုလို့ရှိရင်5လုံး6လုံးအဲ့ထက်မပိုဘူးပေါ့နော်
ဘာလို့လဲဆိုတော့ lessons အဆင့်မှာကလေးကအရင်မှတ်ရပြီဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ကဒီ reading test ကအရင် challenge မဖြစ်တော့မသိနိုင်တော့တဲ့စလုံးတွေအကုန်လုံးကိုကျွန်တော်တို့ကသင်တဲ့အခါမှာဆိုရင်ကလေးရဲ့ curiosity လည်းကျတယ် motivation level ကိုတွားပြီးအနှောက်အယှက်ဖြစ်တယ်နော်အဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ဒီ lesson သင်ကြိုပြီးသင်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ကဒီ reading ထဲမှာတကယ်အရင်ခက်မဲ့စလုံးလောက်ပဲကျွန်တော်တို့ရွေးသင်မယ်ပြီးရင် pre readings လာမယ်ပြီးရင်နောက်တစ်ခုက feedback session လာမယ် feedback session မှာကလေးရဲ့ difficulty level ကိုကျွန်တော်တို့ပြန်တွေ့ပြီဆိုလို့ရှိရင်သူ့ရဲ့ needs ကိုပြန်တွေ့ပြီဆိုရင်ဒီ pre reading အဆင့်ကိုပြန်ပြီးသွားလို့ရတယ်pre reading မှာဆိုရင်ကျွန်တော်တို့က test ကိုအရင် exposure မပေးသေးဘဲနဲ့ဒီ headline ကိုဖတ်ခိုင်းပြီးတော့ကလေးကို predict လုပ်ခိုင်းတာမျိုးပေါ့နော် story ကိုဖတ်ခိုင်းပြီးဒီ story မှာဘယ်လို character တွေပါမလဲ story ကဘာအကြောင်းဖြစ်မလဲ story ကိုခေါင်းစဉ်ကိုပဲကြည့်ခိုင်းပြီးတော့ဒီ story မှာဘယ်လိုအကြောင်းအရာတွေကိုဖတ်ရမလဲဒီလိုမျိုး predict လုပ်ခိုင်းတာ listening ဆိုလဲဒီတိုင်းပဲကျွန်တော်တို့က listening ဘာကိုနားထောင်ရမလဲဆိုရင်အဲ့တော့ဒီ listening test မှာဘယ်လိုအကြောင်းအရာတွေပါမလဲဆိုပြီးကလေးကို elicit လုပ်တာမျိုးနော် Teacher, do you have any question about this? မရှိပါဘူးဒါပေမဲ့ဟိုတေချာတော့လုပ်ရမှာရှင်နော်အများအနေနဲ့စဉ်းကြည့်ရဆို presentation practice လာ teachers ဟို prepare တဲ့အခါမှာတေချာတော့အချိန်ပေးရမှာရှင်ဟုတ်တယ် teacher တေချာ prepare လုပ်ရမယ်ဒီမှာတော့သူကအဆင့်တွေ teacher အရင် stage တွေကိုသူကခွဲထားတဲ့အတွက်ကျွန်တော်တို့ကဒီအရင်များရလို့ထင်ရတာပေါ့နော်ဒီမှာဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကဒါ reading သင်တော့မယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့အမြဲတမ်းလုပ်နေတာကဟုတ်တယ် teacher introduce လုပ်မယ်နော် topic ကို introduce လုပ်မယ်ဒါက so simple ပြီးရင်ကျွန်တော် lexic ကိုကြိုတင်မယ်maybe 4 or 5 words ပြီးကျွန်တော်တို့ကဒီ headline ကိုဖတ်ခိုင်းပြီးတော့ကလေးကို practice လုပ်ခိုင်းမယ်ဒါပြီးရင်ကျွန်တော်တို့က feedback session ထည့်ပေးမယ် feedback session ဘာလို့ထည့်လဲဆိုရင်သူက stage time မှာ feedback session ထည့်တာကဒီကလေးကဒီ language ကိုကျွန်တော်တို့ lesson ပို့ပြီးတော့ effective ဖြစ်အောင် learner ကဒီ stage မှာမရသွားဘူးဆိုရင်သူရဲ့ interest level ကနောက်ထပ် stage တွေမှာကျသွားတယ်အဲ့အတွက်ကြောင့်ကျွန်တော်တို့ feedback session ပြန်ထည့်ပေးတယ်လိုရင်ဒီ pre listening stage ကိုပြန်သွားမယ်ကျွန်တော်တို့ကဒါမှမဟုတ်ရင်လည်းကျွန်တော်တို့ဒီ lessons ကိုပြန်ပြီးတော့ကလေးကို training ပြန်လုပ်ခိုင်းရမလားကျုပ်ကလေးဆိုလို့ရှိရင်စပြီးသင်လိုက်ပြီဆိုရင် reading သင်တော့မယ်ဆိုကျွန်တော်တို့က lessons ကိုတိတ်ပြီးတော့အချိန်ပေးစရာမလိုအဲ့ခါကျရင်ကျုပ်ကလေးအတွက်နည်းနည်းလေး challenging ဖြစ်သွားတယ်အဲ့ဒီ feedback session ကဒီ stage time မှာသူကထည့်ပေးထားတာဟုတ်ကဲ့ပါချင် yes teacher ဟို feedback ကတော့မလုပ်ဖြစ်ဘူးအရင်တော့လေ yes teacher နောက်ကျန်တော့โอเค yes feedback က teacher လေသူတို့ကိုဒီ comprehension question လေးတွေပြန်မေးတာမျိုးပေါ့နော်ဒါမှမဟုတ်လဲဘာတွေနားမလဲဘူးလေသူတို့ပြန်မေးတာမျိုးပေါ့နော်ကလေးတွေကတော့နားလေလားဆိုရင်နားလေပဲပြောမှာပဲကျွန်တော်တို့ကတင်ပြီးတဲ့ခါကျရင် knowledge checking question လေးတွေအများကြီးမဟုတ်ဘူး teacher ဒီ feedback session မှာက knowledge checking question လေးတွေနည်းနည်းလေးတွေquestion 2ခု3ခုလောက်ထည့်မိ is enough teacher Number 3 is clarification stage. Teachers, we have explanation, guided discovery, and subdirected discovery, EGS. So please read 1 to 7 and let's decide which number is explanation or which numbers is guided discovery. Let's classify.
Teachers in number one activity. So what would it be? Explanation. EGS. Which one is it? S, teacher. S. Self-directed discovery. G, teacher. I don't think so. Guided discovery. Guided discovery. Why, teacher? It's guided discovery. Di chair the momo ma sa ai thai so le. Sa jang ni thai. Yes, teacher. ပြီးတော့စကလုံး Guided တွေက mix discovery. လုပ် Yes. mix လုပ်ထားဆိုပြန်ပြီးတော့ပြန်ပြီးတော့စီကနာဆို Yes. The teacher writes the sentence and also mix up and just hand the ball pen to this learner and leave the room. To be able to give the learner to practice or to give the opportunity to use the target language, the teacher needs to prepare the sentences and need to write down on the board. So this one is little bit teacher guidance. But is there any guidance for the learner, teachers? Did the learner give any guidance to the students? ကျွန်တော်ဒီအဆက်မှာက teachers က sentence တွေကိုချရေးတယ်။ပြီးရင် words တွေကို mix လုပ်တယ်။ပြီးရင် learners တွေကိုသူတို့ကိုယ်တိုင်ဒီ structures တွေကိုပြန်ပြီးတော့ exercise တွေလုပ်ခိုင်းတယ်။ teachers ရဲ့ guidance က just guidance part. Yeah, leave the room. So First, directed discovery. Yes. It's self-directed discovery. Number two. What about number two? explanation. Yes, teacher. It's Yes, explanation. yes. Explanation. Teacher tell the story and use the past tense and write it on the board and past symbol on the board and explain that you use all the verb in the past tense. It's explanation. What about three? Explanation. Is explanation too. Yeah, explanation. Conditional sentence table. Let's have here. Four. That's um, I did discover. I think guided. Yeah, it's guided, teacher. Guided discovery. Create, clarify, listen. Okay. Number five. Also guided discovery. Yeah, guided discovery. Hand out of maybe just got it through creative shot answer. Yes. Six guy, teacher. Self-directed discovery.
self-directed discovery ကျမတို့ဒီ1 to 7မှာလေသူကဒီ self-directed discovery ကို guidance discovery လို့ကျမတို့ကဒီသူ solely design လုပ်လို့မရဘူးပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ဒီ activity အကုန်လုံးမှာဘယ်ဟာက mainly focus လဲပေါ့နော် self-directed ဘက်ကိုဘယ်ဟာပို့သွားလဲဘယ်ဟာက guided discovery ဘက်ကိုပို့သွားလဲပေါ့နော်ဒါကိုဆုံးဖြတ်ရမယ် number 6မှာဆိုလို့ရှိရင် interpretation of the timeline on the board and trying to make exam assignments for them and the teachers interview one answer seemed elusive and at one point explained the difference between two sentences ဒီမှာဆိုရင် students ကအရင်ဒီ interpretation of the timeline ကလေးတွေကဒါကို discuss အရင်လုပ်တယ်ပြီးတော့မှ teachers ကဒီ guideline လေးနည်းနည်းလေးပဲပေးတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ကျမတို့ကဒီ self-directed discovery မှာဆိုလို့ရှိရင် self-directed discovery မှာဆိုရင်ဒီ7ဆိုရင်ဒါပို့ပြီးတော့ self-directed discovery သွားမယ်6မှာဆိုရင် teachers ရဲ့ guidance ကနည်းနည်းလေးတော့ပါတယ်ကျမတို့ကဒီမှာ guidance discovery လို့လည်းပြောလို့ရတယ်လို့ self-directed discovery လို့လည်းပြောလို့ရတယ် self-directed ဆိုရင်ဒါကလေးကဒီမှာသူ learn လုပ်ချင်တဲ့အကြောင်းအရာကိုသူကိုယ်တိုင်ရွေးတယ် library သွားတယ်ပြီးရင်သူသိချင်လို့ရှိရင်အကြောင်းအရာတွေပို့ပြီးတော့လေ့လာတယ်ပေါ့နော် find out more ဒီမှာဆိုရင်ဒါ solely self-directed discovery 6မှာဆိုရင်ကျမတို့က guided discovery လို့လည်းပြောလို့ရတယ်ဒီမှာဆိုရင်teachers ကတချို့ sentence တွေကနည်းနည်းလေးသွေးဖယ်နေတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျမတို့ကဒီမှာ explain ထပ်လို့အဲ့တော့သူက guided discovery နည်းနည်းပါ yes explanation လည်းပါမယ် teachersဒါပေမဲ့ self-directed ကျတော့ကျောင်းသားလောက်ရတာပုံများတော့ ဟုတ်တယ် ဒီ teacher ဆရာလိုအပ်တဲ့နေရာကျွန်တော်တို့ကရှင်းပြတာမျိုးပြောပြတာ ဟုတ်တယ် teacher so guided discovery မှာကျတော့ guided discovery က teachers ရဲ့ preparation time ပုံများတယ် တက်ကူလို့ပေးတာပေါ့ ကလေးရဲ့ဒီ output ထုတ်နိုင်ဖို့ဆိုရင် teachers ကဒီ guided discovery အတွက်ဆိုရင်preparation time တော်တော်လိုအပ်တယ် guided discovery အတွက်ဒါပေမဲ့ဒီ self-directed မှာဆရာရဲ့ဒီ direction ကလုံးဝမလိုဘူးလားဆိုကျွန်တော်တို့နည်းနည်းလေးပဲဒီ guided discovery နဲ့ self-directed discovery မှာဆိုရင် self-directed discovery မှာ teachers guidance လုံးဝမပါတာတော့မဟုတ်ဘူးနည်းနည်းပဲ teachers roles ကနည်းနည်းပဲ just coaching or something like that guided discovery မှာလဲ learners တွေကဆရာပြောတဲ့အတိုင်းလိုက်သင်ရတာမဟုတ်ဘူးကျမအရင်တစ်ပတ်က teacher တို့ကိုဒီ Aurora Borealis အကြောင်းသင်တယ်အဲ့ဒါ guided discovery teacher ဒီ Northern Light နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ teacher တို့ကကျမဘာမှမပြောထားဘူး picture ပြတယ်ဒါကဘယ်နိုင်ငံမှာရှိလဲပြီးတော့ကျမနိုင်ငံကို guess လုပ်ခိုင်းတယ်ဒီနိုင်ငံရဲ့အချက်လက်ပေါ့နော်ဘယ်နေရာမှာရှိလဲဒီ forest တွေက densely forested ဖြစ်တယ်ပေါ့အဲ့အချက်တွေ quiz လေးပေးပြီးတော့country ကို guess လုပ်ခိုင်းတယ်ပြီးနောက်တစ်ခုကကျမကဒီ teachers တို့ကို reading text ကိုမဖတ်ခိုင်းနေနဲ့မဖတ်ခိုင်းဘူးနားလေးနားမထောင်ခိုင်းနေနဲ့ဒီဖင်လန်နိုင်ငံမှာသူ့ရဲ့ capital city ကပါလေသူ့ရဲ့lakes တွေကဘယ်လောက်အရေးအတွက်ရှိလဲနောက် forest ဆိုလို့ရှိရင်ရောဘယ်လောက် percentage လောက်ရှိလဲနောက်ပြီးရင်သူ့ရဲ့နိုင်ငံမှာသုံးတဲ့ currency ကပါလေအဲ့ဒါကိုကျွန်မ quiz အနေနဲ့ဒီ teacher တို့ကိုလုပ်ခိုင်းတယ်အဲ့ဒီမှာဆိုရင်ကျွန်တော်တို့က teachers က guided အနေနဲ့ပဲသွားတာ learner က guess လုပ်နေပြီးကြရင်ကျွန်မကteacher တို့ကိုlistening task ကိုဖွင့်ပြတယ်ကိုယ့်ရဲ့ answer ကမှန်လားမမှန်လား teacher တို့ကပြန် check တယ်ပြီးရင်နောက်မှာဒီအချင်းချင်း speaking ပဲဖြစ်ဖြစ် writing ပဲဖြစ်ဖြစ်ကျွန်တော်တို့ထပ်ထည့်တယ် speaking အတွက်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းအဲ့မှာ question ထပ်ပါတယ်ကိုသာဒီ situation မှာဆိုလို့ရှိရင်ဒီ Northern Light ကိုတွားကြည့်ကြလားဆိုတဲ့ question တွေနောက်ပြီးလို့ရှိရင်နောက်ထပ်ဒီ difficulty level မတူတဲ့ question တွေကျွန်တော်တို့က guided discovery ထပ်ထည့်teachers က guided discovery လုပ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီ preparation times ကတော်တော်ပေးရတယ် question ကအစဒီ knowledge checking question ကအစဘယ်လိုပြင်ဆင်မလဲကျွန်တော်တို့က yes no question နဲ့တွားလို့မရတော့ဘူး
knowledge checking question တကယ် စစ်မဲ့ question တွေ teachers ကထည့်ပေးရတယ် guided discovery self directed မှာကြတော့ကျမတို့ကနည်းနည်းလေးပဲ guideline ပေးရမယ် learners ကသူကိုယ်တိုင်study လုပ်ရမယ်သူကိုယ်တိုင်လေ့လာရင်းနဲ့မှာဒီထက်ပိုပြီးသိချင်လာတယ် curiosity ဖြစ်လာတယ်ဆိုလို့ရှိရင် learners ကထပ်ပြီးတော့သူကိုယ်တိုင် find out လုပ်တယ် share ရတယ် guided နဲ့ self directed Yes, teacher. teachers အဲ့ဒါဆိုရင်ကျမလေးဒီ grammar lesson plan ပေါ့နော် assignment ပေးလို့ရမလားဒီတစ်ပတ် ဟုတ်ကဲ့ teacher ဘယ်လိုမျိုးလဲမသိဘူးဘယ်လို assignment လဲ ကျမတို့ grammar structure တစ်ခုပေါ့နော် teacher တို့ရွေးလိုက်လို့ရတယ်ကိုတင်ချင်တဲ့ lesson ပေါ့ grammar lesson တစ်ခုရွေးမယ်ပြီးရင်ဒီကျမခုနပြောသွားတဲ့အတိုင်းဒီ presentation practice ပေါ့နော်production အဲ့ဒါကြီးပါအောင်လို့ပေါ့နော် teacher presentation time ကိုနည်းနည်းလေးရှော့မယ်ရှော့ပြီး produce ကလေးအတွက် practice session များများထည့်မယ် production exposure ဘယ်လိုပေးမလဲပေါ့နော် production ရအောင်လို့ exposure ဘယ်လိုပေးမလဲဒါတွေဒီ factors တွေအကုန်လုံးနည်းနည်းလေးteacher ပြန်ကြည့်ပြီးတော့ဒီ lesson plan ပေါ့နော် grammar lesson plan တစ်ခုရေးလို့ရမှာteacher တို့မှာ assignment တွေများနေလား ရပါတယ် teacher အရင်ရောပေးထားသေးလားဒီ EFT อ่ะ အရင်ပေးမထားဘူး teacher lesson plan တစ်ခုဆွဲခိုင်းမယ်လို့တော့ lesson plan တစ်ခုဆွဲခိုင်းမယ်လို့တော့ပြောထားတယ် teacher ဟုတ်ကဲ့ရပါတယ် teacher ဆိုတော့ကြိုက်တဲ့ grammar lesson တစ်ခုပေါ့နော် ဟုတ်တယ် teacher ကိုကြိုက်တဲ့ grammar lesson ပေါ့နော် teacher တို့တင်ဖို့တဲ့ grammar session တစ်ခုကိုရွေးလိုက်မယ်ရွေးပြီးရင်ဒီ presentation practice production ပါအောင်လို့ဘယ်လိုတင်မလဲပေါ့နော်အဲ့မှာကျမတို့ဒီ guided discovery ကတော့ကျမတို့ဒီသင်ခန်းစာမှာနည်းနည်းဒီ clarification ပြီးရင် guided discovery ရဲ့ self directed discovery ရဲ့ဆိုပြီးတော့ခေါင်းစဉ်တော့ထပ်ခွဲထားတာရှိတယ်ကျမတို့အဲ့ဒီဟာကိုထပ်ရှင်းပြရအောင်မလားဒါမှမဟုတ် teacher တို့ဒီ guided discovery အကြောင်းသိသွားပြီလားပေါ့နော်သိသွားပြီဆိုရင်တော့ lesson plan ဆွဲလို့ရတယ်deadline က teacher တို့ဘယ်လောက်ပေးနိုင်တဲ့အချိန်က ရပါတယ် teacher 12 week or 2 weeks 2 weeks ဆိုရင် teacher 2 weeks yes 2 weeks 2 weeks ဆိုရင်တော့အချိန်လုံးလောက်ပါတယ်နော် grammar ဆိုရင်တော့ teacher ပို့ပြီးတော့teacher တို့နဲ့ပို့ပြီးတော့ရင်းနှီးတယ် scale တွေထက်ဆိုင်scale နဲ့ function မှာဆိုရင် function ကတော့နည်းနည်းလေးရင်းနှီးပြီးသားပေါ့နော်အရင်တော့မခက်ပါဘူး teacher တို့ try ကြည့်ပေါ့ဒီမှာ lesson plan sample လေးတစ်ခုပြမယ် teacher တို့ဒီမှာ situational presentation ကလေကျမတို့ teacher တို့ကိုဒီ situational presentation ကနည်းနည်းလေး challenging ဖြစ်တော့အဲ့လိုလေးတော့လုပ်စေချင်တယ်ပေါ့နော်ဒီမှာဆိုရင်တော့ကျွန်တော်ကဒီ lesson မှာဆိုရင်ကလေးတွေကို test နဲ့တင်ထားတာပေါ့နော် test မှာဆိုရင်ကျမတို့ကဒီ
course ပေါ်မှာပါထားပြီးသား test တစ်ခုကိုသူတို့လုပ်ခိုင်းတယ်ပြီးရင်ဒီချက်ကအဲ့ဒီပုံမှာမူတည်ပြီးတော့လိုအပ်တဲ့area လေးတွေကိုသင်နေပေါ့နော်ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်ဒါအဓိက main topic ပေါ့နော် present simple ကို routine တွေသုံးတဲ့အခါroutine တွေပြောတဲ့အခါမှာပြီးလို့ရှိရင်အခုလက်ရှိဘာလုပ်နေလဲဆိုတဲ့ဟာဒါဒီပုံမူတည်ပြီးတော့present simple ကိုသုံးမှာပေါ့နော်ဒီ teach asset မှာကျမတို့ကဒီအဓိကသင်ရမယ့်အကြောင်းအရာတကယ် focus လုပ်ရမယ့်အကြောင်းအရာကိုသင်တယ်ပြီးရင် learners တွေကဒီ grammar test မှာမူတည်ပြီးတော့ကလေးကဘာတွေမသိသေးဘူးလဲဒါကိုကျမတို့ကထပ်ပြီးတော့ teach asset မှာထပ်ထည့်လို့ရတယ်။နောက် test မှာကျတော့နောက်ထပ်မတူတဲ့ဟာတစ်ခုပေါ့နော်။ question ဒီမှာဆိုရင် what do you do in the morning ပေါ့နော်ဒီလိုမျိုးknowledge checking question တွေထပ်မေးတာပေါ့ testပေါ့ဒါကတော့ဒီ grammar section ဒါလေးကတော့ကျမဒီ lesson plan မှာအကုန်လုံးကိုထည့်ဆွဲထားတာဆိုတော့နည်းနည်းလေးတော့တိတ်ပြီးတော့အရင်ထိမပါဘူးဒီချေတို့ကဒီကိုသင်မဲ့ grammar approach ကိုမူတည်ပြီးတော့ကိုယ့်ရဲ့ lesson plan ဆွဲရမှာtest သင်မှာလားဒီချေတို့ဒီ timeline ဆွဲပြီးသင်မှာလားเนาะ grammar သင်တဲ့ technique တွေကတော့အများကြီးရှိတယ် situational presentation နဲ့သင်မှာလားနောက်ပြီးတော့ကျမတို့အရှိမဒီ lesson plan ဆွဲလို့ရှိရင်ထည့်ရမယ့်ဒီ aims တွေပေါ့နော်အရင်ဆုံး aims တွေနဲ့ပြန်ချိန်မယ်ပေါ့နော်နောက် timetable fit ပေါ့အဲ့ဒါလေးနဲ့အကုန်လုံးပြန်ကြည့်မယ်နောက် class profile student profile အဲ့ဒါတွေအကုန်လုံးထည့်မယ်teachers ရဲ့ personal aim အကုန်ပါတယ် teacher တို့အဆင်ပြေလားမသိဘူးပြပါဒီချေ try ကြည့်လိုက်ပါ